disciple, Khrih dungthluntu taktak ti kha tel ve tho ve. Hi kan Laimi, kan Falam mi hi kan van nei hlei ce ka tinak cu. Halkha khal hi atu kan zirhmi hi leh ṭheh si. Sia Hoi Cung Tum, Sia Cung Cung te kan pe hi an sawl lo. An zir lo law law. Hi tluk Pathian thu ṭha hi an ret men. Thu ṭha tak khal hi ret men ahcun zianghman rak ṭhahnem lo. Telephone khal hi cu Sia Josiah le Sia Eng ka hun phone ṭheu i an kai lo, an kaih lo cun phone nei man hi zianghman ṭhahnem lo kan ti bangin. Pathian thu khal hi nei ko nai zir lo cun zianghman rak ṭhahnem lo. Kannih Falam ṭong hmangmi pawl hin kan hmang nasa i kan nun ah le kan hmang suak sin i mi van nei tak kan si tiin ka ruat i hi a lo zirhtu pawl khal cu himi thu hi voi ziangmaw zat linglet i zir zo tla an si. Pathian thu ah mah tawk te hin ling zo an si. Phur takin an lo zirh ding i a taktak ahcun mahte i zir ding a tuahmi si. Hi nai pakhat sungah cun a tlangpi zur zo, hitihin a si ti zur zo kha a si ding i, mahte in Baibal cang ummi hmuahhmuah kha hrelh lo tein zo i nan zir dingmi a si i, Pathian thu tak nan zir a si ahcun doctrine ah a peng thei nawn lo. Hi Khristian nun ṭul em em mi, ziang an ti ti le Doctor Ryrie theology cabu tla ahcun healthy doctrine um loin holy life hi um thei lo. Zirhnak hrisel um loin nun thianghlim a um thei lo ti rori a si. Cun hi healthy doctrine, a zirhnak hrisel, a harhdammi zirhnak rak a si. Hi theihtawp in Pathian thu ah ṭhansin kan tum pei. Subject doctrine ah a kim. Ka uar em em mi Khristian nun diktak, thlarau khah nun ti vek pawl khal an tel i, a kan duhmi Sia Eng le kei tla cu a subject cu tan ta hratin kan sermon ṭheu i nai pakhat tla cu in rak daih lo mai ṭheu ding ti kha kanmah duhduh kan thinlung suak le kan theihmi mi kha zirh tla hi kan rak duh ṭheu i, hi tawk i tuiṭum a telmi pawl hi mi van nei nan si. A phunphun harsatnak a um lakah thla sarih lai zirh ding a si ruangah ti ṭenṭo te taimak a ṭul pei. Pathian thu ti ṭenṭo te zirnak ah hin van ah lawmman a um ding ti kha Timote kuat hnih bung 2 cang 15 khan kan hmu i, hi cucu ka rel thei tawk sisehla ka lungawi e. Aw, kan lungawi tuk, Sia Ci, tuizan ah a dam lo, ṭawnṭai phah, tuamhlawm a rero cingten ka tel ko ding in ti, in telpinak parah kan lungawi zet, kan tha tlung nasa, tha tho zet si. Cun tu ahcun Sia Eng in tlawngta hrangah, cun tlawng hrangah tiin a ṭul ṭul a. Ke Thlarau Thianghlim Pathian pe i mansuak dingah in pe i, cumi thei ding cun zir a ṭul bangin hitawkah na thu duh in mi ziangmawzat tla zir dingah kan tong aw khawm tlawngta zate hrangah nangmah ka lo ko. Himi an zirnak ah theihfengnak le nunnak taktak i cohlannak an neih theinak dingah Thlarau Thianghlim Pathian mangbangza in na thu hi tharin bulpak hnen ciar ah thlaw in suahsak hram aw. Zirtu zate hrang khalah na duhnak bangtuk i na thu cu zirhsim a si theinak dingah thlarau lam fimnak thawn in thuam cio hram. Cun tlawngta zate khal an umnak hmun le ram a bang aw cio lo i, an dinhmun le an ṭuanmi khal a bang awk cio lo i ruangah remcannak mangbangza zetin nangin tuahsak cio hram awla an zirsuak i an ṭhehsuak i, ticun na thu cu lungawi tak mai e an mansuak theinak dingah nangmah in cuang zate par khalah ṭuanvo in laksak hram aw. Cun ka Pathian, paih lonak, remcan lonak, ninnak a um theimi lakah humhim cio in lungawi tak i feh tiang zir suak in siseh, a ṭulmi phone in siseh, sumpai in siseh, ziangkim ah bulpak ciar hnen khalah nangin thluasuah pe cio hram aw. Ka Pathian, na kut cak in hi tlawngta zate hi in hruai cio i lungawi tak mai i na thu cu theihfengnak thawi zirkhawm a si theinak dingah lam in hruainak na kut cak Ai, Sia Kidon. Aw. Keimah connection ṭha lo maw, Sia Eng connection ṭha lo, aw, ziang mai ka thei lo na. Sia Eng connection a tla si ding. Midang pawl te kan aw nan thei thei maw? Aw, a pit tuk. Aw. Sia Bawi, tu ka kha ka rel dingmi ka rel hngilh malte, minute pakhat ten. Awle. Himi kan Bible zirnak ah hin Falam Chin Standard Bible kha hman ding a si i, ziangahtile kan course kha khami hi zul i a tuahmi a si. Cucu Macau ummi pawl hrangah, Fala Civil hnenah, Singapore ah Nute hnenah, Malaysia ah Michael Van hnenah, Bangkok ummi pawl hnenah cun, Pastor Mangte, Salvation Army hnenah, cun India si le cu Delhi ah Sia Sui Nei Piang, Aizawl si le Lai Christian Fellowship, Sia Ngun Siang, Champhai si le Sia No Kap te Revival Kohhran, Zokhawthar si le Revival Baptist ah, cun Tahan si le cu, Sia Bawi te, Sia Eng te hnen ihsin ngah thei i, Rengpun a si le cu, BIMS ihsin ngah thei i, a kha a nei lo na dum a si le cu atu na cun, Kawlram ah tla cun dedication kan tuah hrih lo. April ni 25 lawng i hlannak tuah ding a si nain, Rengkun a si lo ram dang ah cun an hmang rero zo. Anmah ten hlannak an tuah i, an official in, ziang khal le Kawlram si lo ahcun kan siang ko pei kan ti, kan hngak thei lo ti rori si. Ziang khal le cumi Bible nei lo pawl kha cu khatawk ah hman a theih. Cuihsin, telephone ah Android khan a download theih. Apple hmang pawl kha cu Apple ta kha an ṭheh deuh hrih lo, download theih hrih lo ti kha, ka rel duh e, lungawi. Awle, lungawi tuk, a thupi tuk kha kha. Bible kan, a ziangah so himi tengteng Bible kan hman a ṭul timi kha kan mi khun tuahmi pawl le Bible cang kan thlanmi cafang tete kan retmi kha himi Bible thawi mil aw ding i remmi a si tikah khan hawl hmuh a ol ding tinak a si cu ca kan tuah tikah maw hawl hmuh a ol ding, a phi kha a ol ding. Cun a Mirang Bible thaw khalin, Bible dangdang thaw khalin kan khaikhin a si le a cafang tete le a thufeh dang khal kha version dangdang Mirang pawl thaw tla khin a naih bik i tuahmi Bible a si, a ṭha zet. Cun keimah i bulpak tla cun himi Bible phangkhat hnu phangkhat kan siar tla cun commentary hman ṭul nawn lo tluk deuh thawh khin a fiangmi Bible a si tite kha ka run bet duh lungawi. Cule tu hi screenshot nan rak tuah pei hihi tuizan tiang i tlawng kan luh tiang i tlawng cazin, tlawngta cazin kan si i minung 154 kan si. I nan zaten kan lo hmuak i ABC himi hi tuizan ah ABC mil ten ka run tuah pei i a hmailam ta khi nan roll number si cih ding maw? Tuta cu si hrih lo. Tuizan ihsin nan roll number 12154 a si ding i cumi ah Thil ṭul poimawh suh ṭul a um asile keimah hnenah direct in sut thei. Cun tlawng thu thawi pehpar awn suh ṭulmi Siamah Nute tawkah amah nan sut thei. Cun class sung thil ṭul poimawh tete a um asile kan monitor hitawkah Mercy Bawi nan sut thei maw? Khatin a cipciar deuh tete nan suh duh asile monitor kha nan sut ding ih, cule thu poimawh deuh ziangtin si thil feh dan tivek nan suh duh le tawkah nute hnen nan sut thei lo le keimah in sut thei maw? Hi tlawng thil um dan pawl, hnaṭuan dan pawl, a feh dan pawl tivek kha theih nan duh asile, na Siamah Nute um ringring, cun keimah khal ka um ringring ko tite kha sisehla. Cu ṭheh le pakhat thuthan le ṭulmi cu timetable kha kan rak lo kuat ding ih tuizan ah kan timetable kha lesson 1 in 36 tiang a um ih hmaisa kan zir dingmi. Khami kha lesson 1 in kan zir tengteng lo ding maw? Lesson 1 in kan zir lo ding ih a subject zoh in sual thu rundamnak thu in kan thok ding. Ih lesson 20 in kan thok ding, lesson number 20 sin kan thok ding. Hi ruangah khan ziangtin saw hmaisa lam ih hrekkhat ih an rak timi, ziangah saw lesson 1 ih zir lo tivek tlawng kha ka theih dah lo tiah an rak complain nasa ih nan u le tlawngkai pawl in kan sinpiak nasa ih lesson 1 ih zir tengteng a ṭulmi course tla a si cuang lo ih, curuangah khan a subject duh zawng tete khan le saya kan man dan zoh in lesson 20 ihsin kan thok ding ih ti. Lesson 20 ihsin sual thu ihsin kan run thok ding. Ih khatin group ah khan kan rak lo ret sak ding ih khami kan follow ding ih lesson number ziangzat kan zir ding timi tete kha khatawkah nan rak zoh pei aw. Cule assignment apnak thuhla thawi pehpar aw in assignment apnak Telegram kha ka lo ret sak zo ih khami ah khan private a si ih rualpi pakhat na biak vekin na be men ding. Khatawk khan siamah len um ding ih siamah pawl kha nan be mai ding. Hi siamah, hi hello, kei cumi ka si ti kha nan run drop ding ih nan zukte thawn cutawkah khan exam nan ap ding ih exam nan ap tikah funghreu-te pahnih, hititen a hmante pahnih a va feh asile cu kan hnenah a thleng zo tinak. Kan sin asile cu hring ten um ding ti. A hring lo asile kan sin lo, kan zoh ngah hrih lo. Line a ṭhat lo ruang kan zoh ngah lo. Tutlai kan inn ah line a ṭha lo. Hmun dangpi a va feh a ṭul. Cuvek caan ah khan kan lo check lo, li sak thei lo kha mangbang duh hlah uh. Funghreu-te pahnih hitite um cun kan hnenah a thleng ih nan ap ni, nan ap caan a zaten a lang ṭheh ko maw? Khami te kha kan lam line a ṭhat ṭheu lo tikah automatic in khami exam khan, exam Telegram khan kan lo be cih ngah lo men thei. A san cu kan zohmi iPad ah, computer ah khan line a ngah lo kha cun kan lo sinsak cih thei lo caan um thei timi te khal kha kan run lo theihter duh. Cu ṭheh le a rei hlanah ramtin ah, Malaysia ah, USA ah, USA lam sawh cu mah private cio va si khal le Malaysia ah, India ah, China ah, Macau ah contact person kan tuah ding ih, cuih contact person kan tuahmi pawl hnenah khan uniform, cabu nan cah duhmi mi kha contact person pawl hnenah nan cah leh ding maw? Nan hmanhmawh hai hrekkhat pawl kha thil in kuat thei kem ti si, direct cun hitawkin ṭuanvo kan lo lak thluh cawk lo ruangah khan agent kha kan ti a ṭul, pakhat tete kuat awk kha thil man tla khong ruangah khan Singapore khal kha ṭum khat ah kan lo kuat ding ih khatawkah Singapore contact person a um ding. Malaysia ah tahṭhimnak men ah Amos maw, Mercy Bawi maw si le anmah hnenah khan nan pehtlaih ding ih khatin thilri ram agent kha a um ding maw? Ram tin ih thil in tawlrel saktu ding pawl kha list te thawn, an contact pawl thawn kan lo pe leh ding hinah siamah nute in tawlrel sak rero lai, khami pawl kha kan lo kuat ṭheh lai ding. Cu ṭheh le group kan ṭhen ding ih tu kha cu ram agent a si. Cumi lo group leader kan lo ret ding ih tlawngta hlun pawl, a hleice in tlawngta hlun pawl in volunteer an um hnuai hni. Cumi pawl khan minung 15 maw, 20, 15 ihsin 20 laklawh hrawng kha an lo ho ding ih nanmah leader cio kha nan rak respect ding maw? Keimah in respect vek thotho in nan leader kha nan respect ding ih, i thil ṭul tete pawl kha nan leader pawl thawn team tete khan nan ṭuan tlang ding i, group 1, group 2, group 3 ti khan hinah siama nute khan in ṭhensak ding i, khatin group tete kha thil tuah ṭul tete kan neih khal a si le a group a group tete khan group kan nei ding timi te kha group leader an um ding. Cu ṭheh le hinah kan monitor siama Mercy Bawi kha a um ding. Cumi kan class monitor a si ding i, cu ṭheh le tlawng thawi pehpar mi thil ṭul hmuahhmuah kha hinah siama nute um maw? Siama nute khan an sut ding, amah khan a ṭul ṭul kha in tawlrel sak ding. Cun Zoom lam le thil ṭul poimawh mi video lam pawl a ṭul mi kha hinah siama Sui Vel khan ṭuanvo in la sak ding i, Zoom kan lut thei lo maw, iangmaw iangmaw remcan lonak tete um a si le siama nute si lo le siama Sui Vel nan sut thei, keimah khal in sut thei, Zoom lam thawi pehpar mi kha siama Sui Vel ṭuanvo in la sak maw? Anih kha volunteer in ṭuan sak mi an si, annih pawl hi nan kawk lo ding maw? Nan kawk cak le keimah in ko awla keimah hnenah in kawk ding. Annih kha cu volunteer hlir an si. Nan phun le nan kawk tam tuk le in ngolsan le keimah lawng ka lo kilkhawi thei lo ding, nan tam tuk maw? Curuangah kan leader pawl in ṭuanvo a dangdang an nei ciar. Cule leader kha mah group leader tete khalin anmah ṭuanvo an nei ding. Ti khan tuhlan hnak i a ṭha bik in tuiṭum ta phuaih pawl cu tuihlan hmuahhmuah hnak i ṭha bik in ṭuan kan tum ding, tuah kan tum ding, tawlrel kan tum ding i kan thil ti khal a tam ding, tuihlan i kan tuah dah lo mi khal kan tuah phah phah ding, kan update vivo ding timi te kha run rel ta ka duh thuthan sisela. Cule hmel khal kha kan ṭha vivo tum ding, hmel ṭhat dan ding bik cu hnisiam si um kha si mai, thinhem hiar mi ringring i tlawng nan ra luh cu nan hmel ṭha lo ding. Curuangah hnisiam si ten, lungawi ten Pathian thu kan zir tlang ding ti kha tlawng thuthan sisehla, Zoom kha luh ding a si, online tlawng a si, nan kai ding, nan kai thei lo le khuin ṭaing dan ding kha mah le leader cio tete pawl kha, kan ṭhen mi tete pawl kha, khami pawl hnenah khuin nan dil ṭheu leh ding maw? Group kan lo ṭhen hnuah group leader kha a um leh ding i, cumi group leader pawl hnenah khuin nan ṭaing ṭheu ding. Khuin ṭaing lo lo cu tlawng nan ra kai le ṭhaing ṭha vei 10 vei 10 ka lo tuahter ding. Curuangah khuin nan ṭaing ding ṭha ten felfai ten sikan nei takin tlawng nan kai pei ti te kha tlawng lam thawi pehpar in thuthan sisehla. Cule ngol awi lo maw? Ngol lo ding. Reply ro ruang i ngol ti vek, ziangmaw ziangmaw assignment zohsak lo ruang i ngol zoh nawn lo, mi biak khal paih nawn lo ti vek, kha vek kha, hi vek tlawng kainak ah a cu nawn lo, kha vek cu mulah dan si. Nannih cu khinah university, college level nan si zo ruangah ca tuahmi reply ngah lo ruangah ngol ti vek, in sawn dan ka ngaih lo ti vek mai mai kha nan buaipi lo ding. Nan zaten kan lo reply lo le, hey, in va reply har ve sia, siamah kan leader nu iang tin saw, na tho ah na it that lai maw si, in ti hluah ho mai uh, hahdam takin kan pehtlaih aw ding i, thin tawi deuh caan ne cu, a caan ne kan to a phah kei cu, kan hua tawk lo tak ah, tawk phah phah khal kha a ṭul le kan to a phah mai ding. Kha ti vek i ngolsan dai ziar rak um men ti vek kha kan awih lo maw? Ti te kha thil um thei ṭheu a si ruangah hrekkhat tlawngta pawl kha ka reply nawn lo i, cule tlawngta le pehtlaihmi le dangdang um tikah khan khinah a 30, 40nak a va si cun thai vivo i hawl hrim kha ol lo cu. Nan Facebook hmin le kei ka thei cawk lo pi, April Mu ti vek, July Thluai ti vek, ziang si, January Par ti vek si maw? A theih har tuk cu nan hminpi le nan Facebook le bang lo bet lai ti vek kha si. Hrekkhat tla cu King Queen ti vek, theih theih lo nan hmin thawn cu ruangah kha tla kha in rak thei thiam sak ve ding i kan lo reply ngah lo caan um ding. Set ṭaih in thusuttu tete kha um phah ve tikah kan lo reply vei nga tiang in reply lo in ti cing i ka lo reply lo ahcun kha cun in ngolsan khal le poi lo vei nga tiang maw, Peter i voi sarih tiang a timi kha ka lo show vei hnih. Peter vek sa cu vei sarih tiang ding si nain vei nga kan ti men ke. Curuangah in reply lo siapa, siamah in reply lo e, himi ka lo sut nain in ti i voi nga tiang in suh sal i kan lo reply lo ahcun kan lo piat verver tinak si. Cumi lo i vei khat maw vei hnih hrawng kan lo reply lo ruang i rak ngawi mai mai in duh lo si hi, tlawngkai khal in duhsak lo ti vek i rak ngol nan um le a ṭha lo ding maw? Kha kha cu thil ṭha lo a si. Ziangahtile online san a si tikah hi thil kha technical error tete tla rak um thei ti, technical error kha um thei. Tulai tla cu ka fel deuh, ziangahtile ka nazi a sia ti, ka nazi ṭhat lai tla cu ka nazi ah khan zo in in kuat ti kha lang i ka zoh laklawh i seen in a um fawn. Ka nazi lawng zoh thei caan i reply le ngah fawn lo tikah tu hi ka iWatch a siat i nan van ṭhatnak dingah ti ṭul ding. In biak cun phone tengteng i zoh a ṭul i kha kha. Pipi zo tla nan um, senior taktak tla nan um, junior deuh, Pathian ṭihzah zetzet tla nan um. Tuah a minung dan cun ziang ti ding ha, tleirawl suahtir, ar ek hmu khal in hi lai khal nan um, nan bang aw lo celcel. Sinain nan zaten Pathian thu duh i hitawk in nan rat khawm hi kan lo welcome lawlaw a si timi kha hmuahnak ka run lo nei bet duh a si cu. Tu cu Pathian thu i thazaang in pe dingah Sia Caw Tu Lian kan run sawm ta hrih pei. Ka lungawi ngaingai, hmaisabik ah caan ṭha in pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Ka aw nan thei thei maw? Kan thei thei. Kan thei thei, sia, na necktie dang. Awle, awle, si, si. Tu te kha nan, awle, nan tang phai nan theih thei lo le, message kan in run pei. Tuizan i kan zoh tlang dingmi kha Bible kan rak in cia si. Sia Bawi in siarsakmi kha, tlangpi in simmi kha cipciar in tuizan ah kan run zoh pei i kan rak sim dingmi a bang cekci i thu hruai in rak sak zo i, cule in siarsak zo i remcang tak i bet ṭul nawn loin i cang khat te lawng ka run siar thlang ding. Timote kuat hnihnak a tumpi 4, a fate 2. Timote kuat hnihnak a tumpi 4, a fate 2nak kha ka run siar ding. Thu cu si maw? Atu siseh, a tikcu lo khalah siseh, tiar ringring aw. Hi cumi can tiang ka run siar pei. Himi Timote hnihnak Paul in Timote hnenah a thih zikte zawng a pu ka siak deuh in ngaithiam pei, ka khuh cingcing ding hi. Paul in Timote hnenah a thih zikte zawng i a kuatmi ca a si. I Paul cu zo so a si ti a si le Pathian in leilung tlun khua zakip ah vak tahrat i kawhhran din ding i a hmanmi pa, i kawhhran pawl thazaang pe ding i a hmanmi pa, asilole Bible thukham thar ngan tam biktu ding i Pathian i a hmanmi mi ropi maksak Pathian ṭihzah Pathian mi a si. Cule Timote cu Paul i thusimnak hmang i piangthar a si. I Paul thlun vingvotu Paul thawi ei tlang, in tlang, khualtlawng tlang, thusim tlang, Paul thlun votu a si i, cule Paul run sawngtu ding khal a si. Cule Paul hi tu hin thawng inn ah a um i luat ding dinhmun a si nawn lo, thi ding dawh a si thlang. Cutikah khan Timote kha Efesa khua ah a um i Paul in i ca a hei kuat netabik, ca a kuatnak si. Paul i ca kuat netabik hi Titus le i Timote an si. Cucu a thih zikte zawng i a kuat hngaimi si. Ol zawng in thusimtu pa in Pathian mi hman zettu in a dungthluntu pa kha amah a um nawn lo ding ruangah netabik thu a cahmi cakuat a si tinak. Phundang in kan rel a si le pa in a fapa kha a thih zikte ruangah netabik thucah a cah tami tinak a si. I cucu a thupit zia a langter. Thuṭhimnak ah innsang pa bik kha thi thlang ding si bang sehla, netabik kam khatte a hun ṭong duh thlang i a nupi fate pawl an zaten a ihkhun kiang an hil, an hil velvel i cule thu cah bang sehla, i kam li nga te lawng ṭong thei thlang sisehla, a thinlung ih a hrap hriat bikmi le a run cing tengteng hai seh ti a duhmi khaikhawm ṭhehtu kha a sim ding kha si. Cuvekin Paul in Timote hnen ih himi ca a kuatmi hi a thih zikte zawng ih ca a kuatmi a si vekin a um nawn lo ding ih amai keneh run thluntu ding le run sawngtu ding a si vekin a thinlung ih a thupi tuk lawmmammi le a helhkam bikmi Timote in run tuah tengteng seh ti a duhmi a kuatmi cakuat a si tinak si. Curuangah Baibal ah thupi hleice, pi lo hleice ti vek cu a um lo. Asinain thu umdan kan zoh tikah hin hleice takin Timote hrangah hin a thupi tuk lawmmammi a si ti kha thuhmaihruai sisehla. Cule Paul in ziang thu so a cah? A thih zikte zawngah a fapa ih hnenah, amah run sawngtu ding hnenah, amai keneh run thluntu ding hnenah ziang thu a cah a ti le, Timote kuat hnih a tumpi 4 a fate 2 kan siarmi kha thu cu sim aw. Baibal kan hmanmi zirin a bang aw lo ding ih, kamsuak thu cu phuang aw, tiin tla a um ding ih, Baibal hrekkhat ah thu sim aw, tiin tla a um ding. Cucu Paul ih thu cahmi si. Paul ih hrap hriat bikmi cu Timote thu run sim aw maw ti kha si ih, hinah ih thu sim aw timi kha Paul in a simlam uar ciamco aw ti ih a relnak lam le teimak aw zangzel hlah, a sim aw ti ih a tinak lam pang si loin Paul ih sim duh sawn cu Timote kamsuak thu cu phuang aw ti, Kawl ṭong in နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဝေငှပါ a ti. Sim duh sawn cu Timote, ka um nawn lo ding ih nang hi keimah ih run sawngtu ding na si fawn. Cutikah ka um nawn lo hnuah thu na run sim asile thil dang zianghman na sim lo ding, kamsuak thu so khaw na sim ding maw ti ih Paul ih a cah duhmi si. Khanah ih a thupimi kha kamsuak thu timi kha si. Timote, pulpit par na din tikah thil dang sim hlah. နိုင်ငံရေး thu si lo, စီးပွားရေး thu si lo, လူမှုရေး thu si lo. Pulpit par na din le na sim dingmi cu Baibal si tengteng seh maw tinak kha Paul ih thu a cah duhmi si. A teimak ṭulzia pawl tla cu a tangah a ngan ko. Asinain khai cafang khai bungcang te a sim duhmi cu kamsuak thu timi kha si. Kan run peh asile, a tikcu ah siseh, tikcu lo khalah siseh, tiar ringring aw a ti. A tikcu le cu lo ti vek cu ziangmi maw? Tulai cu ram a buai em in နိုင်ငံရေး thu hi lar em mai ti ih mi in နိုင်ငံရေး thu kha thupi an ret a si khale nang cu kamsuak thu thotho. Ram ah hin boruak tla hitin a her aw ih kan dung ram a buai hlan ti, ram a ṭha ciamco, NGO pawl le thil dangdang ṭhansonak pawl um ciamco tikah စီးပွားရေး lam pawl mi in an buaipi ciamco, nang cu kamsuak thu thotho. Mi in remcang vek ih an hmuh le remcang lo vek ih an hmuh a si khalle kamsuak thu si na sim ding. Mi in an uar a si khalle, uar lo a si khalle kamsuak thu Baibal na sim ding. Mi in thupi an ret le ret lo khalle kamsuak thu na sim ding. Mi in an ngai paih le ngai paih lo a si khalle nang in a buaipi dingmi cu kamsuak thu siseh maw ti kha Paul in Timote hnenah a hrap hriat tuk lawmmam ih a thih zikte zawng ih a cah tami a si. Ziang ruangah a si pei Paul in cu lawmlam Baibal lawng na run sim ding, kamsuak thu lawng na run sim ding ti ih a cah ta lawmlam aw ti si le a san pasarih te a um. Cuih a san pasarih kha tuizan caan ih kan zoh tlang dingmi si. A ngan duhtu hrangah ka run share ding, a ngan duhtu nan um pangah ka share vek cekci cun ka lo sim ṭheh thiam lo tla si men thei nan caan a sau tuk pang ding ruangah a ngan duhtu in nan ṭhathnempi pangah ka run share tum hnik ding maw? A lang thei maw? Lang thei, Sapa. Kan run zoh ding. Ziang ruangah so Paul in Timote kha thil dang hrimhrim na buaipi lo ding ih na buaipi dingmi cu kamsuak thu lawng, Baibal lawng na buaipi ding a tinak san a pakhatnak cu maw, Baibal lawng hi thlarau nunnak mi pe theitu um sun a si ruangah, kumkhua nunnak in pe theitu cabu um sun a si ruangah Baibal lawng na sim ding ti a tinak san si. Leilung tlunah cabu ṭha ṭha an um maw ti le um e, lian ko in tuah theitu cabu an um, fim ko in tuah theitu cabu an um, tlanlen dan thiam ko in tuah theitu cabu an um i, ṭhangso ko in tuah theitu cabu ṭha ṭha leitlun ah an um i, an ṭha lo kan tinak si lo. Taksa dan ah hlawhtling ko in tuah theitu cabu ṭha an um nain thlarau nunnak in pe theitu cabu pakhat hman an um lo. Leilung tlun ah kumkhua nunnak mi pe theitu um sun cabu cu Baibal lawng a si ruangah a si. Cucu khuitawk ah kan hmu ti le ka run share cingcing sal ni. Khuitawk kan hmu ti le kan Baibal ah kan vung zoh pei, a tumpi 3 a fate 15nak ah kan vung feh pei. Kan Baibal kan rak zoh pei, a tumpi 3 a fate 5nak ah khan Paul in Timote hnenah hitin a ti. Cule nauhakte na si lai ihsin Ca Thianghlim cu na rak thei zo a ti. Cucun Khrih Jesuh zumnak ruangih rundamnak ngah ding tiangin a lo fimter thei a si. Timote, nangmah rori tla kha ruat sal awla, na pi le na nu nan hak lai ihsin Ca Thianghlim an lo rak zirh, rak zirh, rak zirh, rak zirh. Cuih Ca Thianghlim in Jesuh hnenah a lo hruai i, cuih Jesuh Khrih na cohlan tikah kumkhua nunnak na co ve maw le? Curuangah nangin nangmah vekin Ca Thianghlim na sim a si le, mi in Jesuh an hmu ding i kumkhua nunnak an co ve ding pante tinak a si. A si. Thukham hlun pawl in Jesuh Khrih a ra ding tiin an rak phuang cia. Matthai, Mark, Luke, John pawl in a ra ding timi Jesuh Khrih kha tu ah a ra so khaw ti thu in sim. Cakuat pawl in Jesuh Khrih a ratnak san cu maw kanmah rundam dingah a so khaw ti thu in sim. Thuphuan kan siar a si le, khai Jesuh kha maw voikhat a ra leh sal ding so khaw ti thu in sim lala. Baibal kha a thawk in a cem tiang Jesuh Khrih an sim ṭheh. Baibal cun Jesuh hnenah mi a hruai. Zumnak in a ra i, cuih theihnak cu Pathian thu theihnak in a ra ti. Baibal cun zumnak tla in pe i, cule zumnak i rahsuah a simi kumkhua nunnak tla in coter. Paul in Timote, nang tla thukham hlun rak siar cia ringring i, Jesuh Khrih hi Messiah a so khaw, a ra dingmi rundamtu timi kha so khaw ti ka lo vun sim ve tein, ai, Baibal i ka rak siar ringring mi pa kha amah maw si ti na vun fiang cih i na cohlan i kumkhua nunnak na ngah a si kha. Cuvek thotho in Thuthang ṭha pulpit par in na din tikah Baibal na sim ding. Cuih Baibal cun a ngaitu pawl kha, ai, Jesuh si ual ti kha Jesuh an hmu ding, an cohlan tikah kumkhua nunnak an co ding pante. Leilung tlunah cabu ṭha tampi an um ko, an um lo si lo, an ṭha lo si lo, siar lo ding si lo, an ṭha tuk. Asinain leilung tlunah hin taksa dan i ṭhangso le cangkang ko in tuah theitu cabu an tam tuk nain kumkhua nunnak pe theitu, thlarau nunnak pe theitu cabu pakhat hmanh an um lo, Baibal lawng a si. Curuangah Timote, kei ka um nawn lo ding, ka thi thlang ding, tu thawnginn ah ka um, ka lo tong ngah nawn lo tla si thei, tong ngah pang tla si thei, ka lo ton ngah nawn lo a si hmanah maw, ka um nawn lo hnuah na run sim dingmi cu maw Baibal lawng siseh, ziangahtile Baibal lawng so khaw kumkhua nunnak pe theitu um sun ti a tinak si. Khakha a pakhatnak san Baibal kan buaipinak ding san ti kumkhua nunnak pe theitu um sun cabu a si. Pahnihnak ah, ziang ruangah so Baibal lawng kan buaipinak ding san ti a si le, cang 15nak ah khan kan run siar pei i, cang 15nak ah khan, sorry, cang 15nak, cang 16nak kan thleng, a tumpi 3 cang 16nak, Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhumnak in pek a si i, zirawknak hrangah siseh, kawkawknak hrangah siseh, remṭhatawknak hrangah siseh, dingfelnak zirawknak hrangah siseh, a hlawk a si. Ziang ruangah so Baibal lawng na buaipi ding, ka buaipi ding? Timote, Baibal lawng run buaipi aw maw, kamsuak thu lawng maw run phuang aw maw ti. Ziang ruangah maw? Thawkkhummi a si ruangah maw le, Pathian i thawkkhummi a si ruangah. Thawkkhum ti cu ziang tinak? Pathian in Adam kha leivut in a ser, a ser, a sersiam, a ser, a siam, a sersiam i a hna a hun thawt i a hung nung. Duh cu thawthawt timi cu kaa sung ihsin a suak tinak si. Curuangah Baibal thawkkhum timi cu ziangmi maw? Baibal timi cu Pathian ka sung ih suakmi a si ti thawi danglam lo tinak kha thawkkhum timi si. Curuangah lettu in, Baibal lettu in leh si tikah tu Chin Standard Version nan hmang a si le a tumpi 4 a fate 2 kha share in run share sak kha kamsuak thu phuang aw tiin in leh sak. Ziangah maw kamsuak thu kan ti? Pathian kam, Pathian ka sung ihsin a suakmi tinak male simfiang zong in kan run bet a si le Pathian in a liam cia ih a tuahmi hmuahhmuah, atu ih a tuahmi rero laimi le hmailam ih a tuah leh dingmi pawl, a sinak pawl, kan sinak pawl, siter in duhdan pawl, ziangtinkim theihter in duhmi hmuahhmuah in peknak cabu a si. Cucu thawkkhum kan timi male. Timote, Baibal na sim a si le maw, mi in Pathian ih aw an thei ding tinak, mi in Pathian ih duhnak an thei ding tinak si. Ziangmi pawl maw thawkkhum cu? Ca Thianghlim hmuahhmuah ten thukham hlun, khaisan lai cun thukham hlun lawng um, asinain tu ahcun kannih cun thukham thar thuphuan tiang kan nei. Hi a zaten Genesis ihsin thuphuan tiang a zaten Pathian ih thawkkhum, Pathian in thei hai seh ti in duhmi Pathian kam a suak thawi danglam mi an si. Curuangah Baibal kan si le in Pathian aw an thei tinak a si. Pathian ih duhnak an thei tinak a si. Cule Pathian ih aw an thei men lawng si lo, ziang so a rah suah ding? Baibal cu ziang hrangah maw thawkkhum a si ruangah ziang hrangah kan hmang ding? Cang 16nak a run sim kha, zirh awk hrangah siseh, hihi a dik so khaw, hihi a dik lo so khaw ti ih thurin pawl zirh awknak dingah tinak so kha kha, thurin lam kan zirh awknak ding hrangah ziang ka zum ding, ka zum lo ding ti na theihnak ding hrangah Baibal hmang aw tinak si. Kawk awknak hrangah timi kha, hi vek cu thurin dik a si lo, hi cu a dik lo ti ih mi Baibal ah hitin a um lo timi kan el theinak ding hrangah tinak si. Zirhnak dik kan thei ih zirh lonak, zirhnak dik lo kan el theinak ding hrangah. Pathumnak ah zirh aw, ziangmi hrangah, rem ṭhat awknak hrangah, na nundan a dik lo, nuncan a feh thlang. Na nundan a dik lo, hitin nung hlah aw ti kan ti awknak cu, na nundan hi ka uar lo zong si e, hitin nung hlah hnik aw ti vek si lo. Baibal ah Pathian in hitin nung hlah in ti ruangah hitin kan nung lo ding ti ih kan kawk awknak dingah le rem ṭhat awknak ding hrangah Baibal in hitin nung uh in ti so khaw ti Baibal duh zong ih kan rem ṭhat awk thei vingvonak ding hrangah Pathian ih in pekmi Pathian ih ṭongkam a si. Timote, Baibal lawng run sim aw maw, kamsuak thu lawng run buaipi aw maw, ziangah maw? Pathian ih thawkkhummi, Pathian ka sung ih suakmi a si ih, thurin hrangah siseh, zir dik, thurin dik hrangah siseh, dik lo elnak hrangah, nuncan remnak hrangah le nuncan tuah ṭhatnak ding hrangah siseh, ṭangkaimi, kan hman dingmi, kan ṭhum awknak so khaw a si. Curuangah Baibal lawng sim aw maw, tiah a ti. Ziangah so Baibal lawng kan buaipi ding? Thlarau nunnak in pe theitu um sun a si. Pahnihnak, ziangah so Baibal kan buaipi ding? Thawkkhummi a si. A pathumnak ah ziangah so Baibal lawng kan buaipi ding ih Baibal lawng Timote a run phuannak ding san? Cang 17nak ah kan nung ṭum pei. Cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawm famkim a si thei ding. A pathumnak, Baibal lawng kan phuannak ding san cu tlamtling zet ih in timtuah theitu a si ruangah, tlamtling zet ih in timtuah theitu a si ruangah a si. Screen kha ka run ṭhumsak ta ding, a ngan duhtu hrangah. Baibal lawng hi tlamtling zet ih in tuah theitu zo pawl maw tlamtling zet in a tuah? Pathian mi cu a ti hi na ih Pathian kha thukham nih an rak hman ṭheumi Elijah pawl, profet pawl, Pathian thuphuangtu pawl rel duhnak a si. Thusimtu, rawngbawltu pakhat tlamtling ko a timtuah theitu cu Baibal so khaw tinak a si. A kau zawng in kan lak si khale zumtu hmuahhmuah in huap ṭheh thei thotho, Pathian ih fale pawl tlamtling zet ih in tuamtuah theitu cu Baibal lawng a si. Hinah ah khan ziang hrangah maw hnaṭuan ṭha hmuahhmuah hrangah a ti. Hnaṭuan ṭha hmuahhmuah hrangah ti cu a tawi zawng in kan feng theinak dingah Pathian in hitin nung uh, hitin nan nung ding ka duh in ti vek ih kan nun theinak ding hrangah siseh, hitin nung hlah uh in timi pawl kan hrial theinak dingah siseh, hi vek nan tuah ding ka duh so khaw in timi pawl kan tuah theinak ding hrangah siseh, ready ko, tlamtling ko, a thazaang in petu ding a si tinak si. Pathian duh zong in na nun theinak dingah le Pathian in tuahter a lo duhmi pawl na tuah theinak dingah thlarau lam thazaang na ṭul, cucu khuitawk in na ngah ding ti le Baibal in pante. Baibal hin Pathian mi pawl tlamtling ko, Pathian duh zong in nung thei ko in timtuah thei. Ziangtin maw hinah hin thawm famkim a si thei ding ti kha tlamtling thawm famkim ral dotu pakhat in ral a do zikte tikah Paul in Rom ralkap pawl zoh in ca a ngan ṭheu cu. Rom ralkap pawl kha ral an do ding cun, ral do ding hrangah cun namte a ṭul, si lo maw, lukhum a ṭul, ṭangkhamnak a ṭul, ralkhamnak tla a ṭul, cuvek pawl ready ṭhepṭhep ral ziang tik an rat khal le rak do thei ding cun hriamhrei pawl a zaten a ṭul ṭheh. Kannih tla Satan ral kan do tikah, tisa ral kan do tikah, thlemnak ral, leitlun ral kan do tikah khan thazaang kan ṭul ve, hriamhrei kan ṭul ve. Khuitawk in kan ngah ding? Baibal in male. Tahṭhimnak ka lo run pe ding i, na thinheng zet lai ah khan cu tlamtling in tuah tikah Baibal hi in timtuah dan khanah a lang nawn lo nain ka lo run sim tang. Baibal hi circling cin kan ti si maw, ṭiamṭi khuang kan ti maw lo le, Mirang ṭong an thei pam, magic book veng si lo. Na ningṭih caan ah um phuah tin Baibal na siar le na ningṭih a reh ṭheh ding tinak si lo. Baibal hi na thinhen tuk caan ah um phuah tin thinhen lonak bungcang pawl na siar khal le na thinhennak hlo cuang lo ding. Na siar rero khal le ziang ka siar ti hman na thei lo ding. Ia, mi na hmu ding na thinhen tuk tak ah a si lo sawm. Na ningṭih lai ah siar awla na ningṭih reh cuang lo ding, ziang cang ding. Na siar rero lai ah ṭiṭaw ti on le ai na tin na thinphang thotho ding. Ha, rawl vek a si. Tahṭhimnak ah naute kha, naute suak pek, naute a hung suak i thla hnih, thla thum li hrawng an ti men pei, rawl ei thei zo in kan tahṭhim pei. Naute kha vitamin ṭha tak dawr ah na va lei sak i na tulh ve ten, ai, zung hnih a ṭhang ti ve um lo. Asinain a ṭhang lo pam rawl ka pe nawn lo ding ti awla ṭhathnemnak um lo ding pi, rawl na pe a ṭhang na hmu cuang lo, nain zing sun zan rawl na pe ringring i thla thum li na pek ah ziang hung cang, hung ṭhang thlang. Cule na pek i vitamin cun hnak i ṭha sawn vitamin ti na lei na pek a si khal le zung hnih zung thum ṭhang in tlan lo li cuang lo ding. Asinain zing sun zan na pek ringring le kum li nga hung ti tikah cun a tlan thei thlang ding. Kum kua hra ti cun bawhlawng si thei duh tawk in cangvai thei thlang ding hi cutiin kan rak ṭhang. Cuvekin Pathian thu hi in timtuah dan cu nitin ten na siar ringring, na zirzoi ringring, tuveng sermon na khawm in na ngai ringring a si le, na ngai lai ah hin thazaang ngah tuk lawmmam in na thei lo tla si men thei, na nun lo rem hluahhlo vekin tla na thei lo tla cu si men thei poi lo. Thun rero awla zing sun zan na thun ringring, nitin ten na thun ringring a si le, kum khat a ti thlang, kum hnih a vung ti thlang, kum thum a hung ti, Pathian thu na buaipi, na buaipi a si le, thil ṭha lo mi tuah ding an lo sawm tikah, ai, Pathian a duh lo pi, ka tuah a si le, a cang thei lo ti thinlung in khat ṭheh ding i, cutin thlemnak pawl na do thei ding tinak pante. Cucu i Baibal in Pathian i duh zawng nung thei dingin siseh, cu ṭheh le, Pathian i tuahter in duhmi pawl tuah thei dingin in timlam rero tinak. Tu Baibal nan vun zir ding, rokma nan vun zir ding, nan zir ṭheh ve te nan thlarau mi cih hluahhlo ding tinak tla si hran cuang lo. Nan thei fiang ding, nan zir, nan zir, nan zir, nan nak ah nehnak a lo pe ding tinak Pathian thu lawng in tlamtling zetin in timlam thei. Cucu a pathumnak sisehla, palinak ah kan vung ṭum pei. A palinak ah khan a tumpi pali a fate pakhatnak ah kan vung ṭum thlang ding. Curuangah a runglangnak le a uknak i mithi le minung pawl thuṭhentu ding Bawipa Jesuh Khrih le Pathian hmaiah thu ka lo pe a si. Kamsuak thu cu phuang aw. Ziang ruangah maw Baibal thu, Baibal lawng kan phuannak ding san cu thuṭhennak kan ton leh ding ruangah a si. Thuṭhennak kan ton leh ding ruangah. Zoso thuṭhentu ding kan vun zoh ding. Cu a rung lang le a uknak ih mithi le minung pawl thuṭhentu ding Bawipa Jesuh Khrih le Pathian hmaiah Pathian in Jesuh Khrih hmangin thu in ṭhen leh ding a tawi zawngin Pathian in thu in ṭhen leh ding, zo pawl maw thu a ṭhen ding, mithi le minung hmuahhmuah thu ṭhen leh ding, Timote nang tla na luat ve lo ding so khaw tinak si kha. Pathian in mithi le minung hmuahhmuah thu a ṭhen leh ding ih nang khal na luat ve lo ding. Ziang tikah maw thu a ṭhen ding, a rung lang tikah, Jesuh Khrih a rat sal tikah, cutiin a tawi zawngin Paul in hmailam thil thleng in khaikhawm saknak men si. Phundang in kan rel a si le, Timote, Pathian hnenah nikhat ni ahcun maw, Pathian ih mithi le minung hmuahhmuah thu ṭhen ṭhehtu ding a si ruang khalah nang khal thu lo ṭhen ding ih na luat ve lo ding. Curuangah kamsuak thu a thu lawng phuang aw maw tinak si. Phundang in kan rel a si le, zumtu cu, thusimtu cu palai kan si cu, hinah kamsuak thu phuang aw ti, phuang timi kha a ṭongfang study kan vun tuah bet le tla cu siangpahrang a ra thlang ding ruangah a hmaiah palai a thlah ih siangpahrang a ra thlang ding e ti hmai rak aumi kha, khami phuang kha a rel duhnak si. Thuneihnak thawn ring zetin thupi zet ih phuan khami a rel duhnak si. Kan kha siangpahrang ih palai kan si. Korin ah tla ti kha kannih cu we are ambassador of Christ. Pathian ih ziang so ambassador cu tanṭaman si maw? Ih palai, vanlam palai kan ti men ke a fiang bik ko. Vanlam palai kan si. Palai cu mai duhduh phuan theih si lo pi. Meeting kai dingah tahṭhimnak ah nan theih si, kawhhran 20 um ih kha palai meeting an nei bang seh, kawhhran meeting an nei ih kawhhran pakhat ihsin pahnih ciar an pok palai an thlah. Khai palai pawl khan an mai duhduh ih thuti tluknak va nei thei an si lo. Annih cu thuphurtu men an si. A thlahtu kawhhran in meeting nan neih tikah cutiin nannih cu nan va ti pei maw, thu nan va bur ding ih thuti tluknak cutiin nan va tuah ding timi thu an kenmi lawng kha va sim theinak khuan an nei. Mai thu thu te kawhhran ih rel ciami palai pawl va thleng hluah lo sehla palai rin um an si lo. Ziangah so kawhhran ah felte kan rel ṭheh cia si. Nanmah tin meeting ah nan duhduh ih nan va thleng ṭheh kan ti ding, kan buai ṭheh ding. Ziangah maw palai ti cu mai duhduh sim theihnak khuan an nei lo. A thlahtu pawl ih sim mi, thlahmi thu lawng an phur ding. Kannih van palai kan si cu mai uar zawng mai duhduh sim rero thei kan si lo. Vanlam Pathian in in thlahmi sim uh in timi lawng sim theinak khuan kan nei. Curuangah nan hnenah hin kan siabawi in tuizan a rel zo kha, ka uar zawng e, uar lo zawng e ti lo zirh theinak khuan kan nei lo. Pathian in thu in ṭhen leh ding. Ziangah so na uar zawng lawnglawng na phuan? Ziangah so ka uar lo zawng ti na ti ti? Mai uar zawng le uar lo zawng le thu lar e lar lo ve ti vek kha kan in phuan theinak khuan kan nei lo. Kan neih sunmi um sun cu phuang aw in timi Pathian thu lawng kha hi so khaw na phuan ding ti Pathian in pekmi a kamsuak thu lawng kha kan phuang ding a si. Curuangah Timote ka um nawn lo ding. Asinain kamsuak thu lawng na run phuang ding maw? Ziangahtile Pathian thu lo ṭhen ding so khaw. Nang cu Pathian ih palai na si ruangah Pathian in phuang aw a lo timi lawng phuan theinak khuan na nei hngilh dah hlah aw. Ti Pathian thu kan buaipinak ding san. James sungah tla cu, curuangah mi tampi in saya si kha duh ciamco hlah uh a ti. Ziangahtile thuṭhennak nasa sawn kan tong ding a ti. James a tumpi 3 a fate 1 ah. Curuangah khan kan simmi, kan ṭongmi pawl hmuahhmuah, tuizan ih ka lo zirhmi hmuahhmuah pawl ruang khalah Pathian in thu i ṭhen leh ding, thuṭhennak kan tong leh ding. Saya pawl in hleice in zumtu member pangai hnak ih hleice in thuṭhennak kan tong bet leh ding. Timote, curuangah kamsuak thu lawng na phuang ding maw tinak si. Pariat so si zo, pali si. Panganak kan vung ṭum pei. Oh, Walden, sorry. Ka run share ka phit cingcing ih, a share mi lawng lang ih sim kha a nuam lo tuk ih, cunah ka run phih cingcing ih, so ka run share sal ta ding bei khat ten. A panganak kan thleng ih, ziang ruangah so Paul in Timote kha kamsuak thu lawng na phuang ding ti a ti a si le, thutak bansan caan a thlen leh ding ruangah a si. Thutak bansan caan a thlen leh ding ruangah a si. Kan run siar pei i a tumpi pali a fate pathumnak ihsin ka run siar pei, ka run kan sung ding i. Ziangahtile zirhnak ziktluak minung pawl in an tuar thei lo caan a ra thlen ding ruangah an hnaza diremternak ah anmai cak hiarnak vekin zirhtu pawl anmai hnenah an khawm sawn ding. Ziang ruangah so Bible lawng na run phuan ding tile thutak bansan caan, tansan caan, uar lo san a rung thlen leh ding ruangah a si. Zo pawl in maw, minung pawl in a ti. Hinah minung pawl in a timi kha a ol zawng in kan vun sim sile, many Christian pawl tinak. Ziangah maw Christian pawl lo in thusim kan ngai dah lo pi si ko sawm. Zumlotu pawl in thusim an ngai lo pi, anmah ten vak kual men si. Kawhhran sungah, kawhhran member pawl, a hmin men i Pathian theitu pawl in Pathian thudik vek i Bible vek i sim kha ngai nuam hi an ti lo tuk lawmmam ding i an uar lo tuk lawmmam ding. Curuangah ziang an tuah ding, ziang ruang maw an hnaza diremternak dingah ti, ziang ruangah an hnaza diremter an duh, anmai duh zawng simtu, an uar zawng simtu an hawl ciamco ding, ziangtin an tuah ding. Sayapa, cuvek thu in zir aw, khavek lam thu in zir aw, Bible hi cu nuam lo tuk, len dan tla in sim aw la, hlawhtlin dan tla in zir aw la, ti hrawngin anmai duhmi pawl simtu ding saya kha kawhhran sungah an sawm ciamco ding, an hawl ciamco ding i Pathian thu sim ti vek cu nin um in a cangcang tein in simsak pei, fangkhat hnu fangkhat nan simsak pei in ti. Tu hmanah mi hrekkhat cun an saya pawl thu in sim le cang teten, cang teten ziang kha vek cu ngai nuam lo tuk. Pathian bansan caan ngai paih lo san a rung thleng ding. Asinain Timote, nang cu maw rinum takin Pathian thu run sim aw. Mi in an uar ah siseh, uar lo ah siseh run sim aw. Kan siar a si le kha harsatnak pawl tla run tuar aw ti kha Pathian thu sim ruangah harsatnak tuar tla um thei cu. Thu sim ruangah nuam lo tla a um thei cu. Mi uar zawng i sim ding, lar ding zawng i sim a si, lar tak tla can a theih. Pathian thu na sim ruangah na lar lo phah poi lo, sim men aw. Pathian thu na sim ruangah mi in an lo uar lo tla si men thei poi lo. Pathian thu na sim ruangah sawm na hlawh lo tla si men thei poi lo. Pathian thu kha rinum zet ten run phuang aw maw? Thutak bansan caan a thleng leh ding i nang cu Pathian thutak kilkhawitu sawn na si. Paul in Timote ti, kannih tla ziangah so Bible kan buaipi ding? Bible lo buaipi ding tam tuk zo si tu an sim vekin nengngan yi thu simna, sipuai yi thu simna, lendan ding mi zirhna, asilole tlukomi tuahna, tuizan ah siaci tlan in sim zo kha. Si lo maw? Thil dangdang buaipi ding a tam tuk lengah an buaipi tam tuk. Asinain kannih cu cumi lakah Pathian thuthup kilkhawitu kan si. Korin kan siar tlai cun maw Paul in mi in Pathian thuthup kilkhawitu ah ruat seh. Thei duh maw? Thei duh e, na thei duh a si le cuih saya siabawi hnenah va feh aw. Siabawi in Pathian thu a si vekin lo sim ding so kho ti vek kha kannih kha kan duhmi si. Cun kannih cu Pathian thuthup kilkhawitu kan si. Curuangah min in uar maw uar lo maw, an uar maw uar lo maw, a thupi in re maw re lo maw, kannih kan buai. Paul in Timote, ka um nawn lo hnuah Pathian thu lawng na run sim ding maw, ti a tinak si. Kan vung ṭum bet pei, ziang ruangah so i Bible lawng kan simnak ding san? Paul in Timote ziang so Pathian thu lawng a run sim ding a cahnak san ṭuanvo pekmi a si ruangah, kanmah i dinhmun in kan lak le ṭuanvo pekmi kan si ruangah. Cang ruknak kan siar pei. Ziangahtile kei cu atu ah hin in ding thil hlan vekin burh in ka rak um rero zo a si. Cun ka feh suah caan cu a nai zo. Paul in hinah han kei cu hlanmi, thil hlanmi burh vekin ti cu mei-ur raithawinak an tuah thlang ding tikah khatin an biakṭheng parah an burh i meisa in an ur cih, a cemral thlang ding, a thi thlang ding tinak. Ka feh suah caan a nai zo, ka thi thlang ding tinak, ka feh suah caan tikah khual a tlawng tum tinak si lo, leilung tlun ka suahsan thlang ding tinak. Paul in kei cu maw leilung tlun ka suahsan ding caan a nai zo, biakṭheng par i hlanmi mei-ur thawinak par i ziam ko tuah ding mi vek si thlang so, ka nawn lo ding, tiang so cu Timote nak si cu maw? Kei ka um nawn lo ding, nang hi ka hnaṭuan run pehzomtu ding so kho na si, tiah a ti. Paul Timote hi Pathian in laksawng tla pe ve i, Paul in hmun dangdang ah tla khan a cah rero i, na lu par i an lo suanmi kha na hngilh lo pei maw tiah Pathian in ṭuanvo a lo pe. Pathian in ṭuanvo pekmi kannih hi cu lawng hman si lo, Pathian in ṭuanvo in pek lawng si loin Timote nang tla cu ka khualtlawnnak ah khan i thlun ding lo i, ka eimi na ei, ka inmi na in, ka ihnak ah na it, ka ṭuan vekin na ṭuan, ka thinlung put hmuahhmuah na hmu ṭheh, ka hnen ihsin na zir ṭheh zo. Tu hi nangmah i caan so, tu hi nangmah i caan ti tla na hmu ṭheh, ziangtin ka sim ti tla na hmu ṭheh, Pathian thu lawng rori ka buaipi ti khal na hmu ṭheh, thil dang ka buaipi lo ti khal na hmu ṭheh. Curuangah maw, cu vekin nang khal Pathian thu lawng run sim aw maw, tiah Paul in a tinak a si. Screen malte. Cuvek thotho in Paul in Timote hnenah thu a cah. Paul cun Paul a thi, Timote in a run sim. Timote a thi, Timote in midang a run zirh, a run zirh, a run zirh, a run zirh. Tuihsun ni i thazaang kan lak ding a si le, tu hi kannih ṭuanvo pekmi a si, tu hi kanmah i caan si cu. Paul in amah i san lai ah Pathian thu rak dinpi. Cule a um nawn lo ding tikah Timote hnenah cah ta, Timote, ka um nawn lo hnuah maw midang a zirh sawng theitu ding pawl hnenah ka lo zirhmi hmuahhmuah hi va pe aw maw, tiin Timote tumpi 2 fate 2 ah tla. Kei in nangmah hnenah ka lo zirh, cule midang zirh theitu ding pawl kha nang in ṭuanvo na run pe bet ding. Ṭuanvo pek awk sawng a si vingvo i tu hi kanmah i san thu maw, sipuai thu maw, an buaipi rero tla cu si men ding e, kanmah leilung tlun um lai kan si vekin kan tel cinte tla cu um ding. Asinain thusimtu hrimhrim in na buaipi ding cu Pathian thu lawng a si. Kannih hi Pathian thu humhimtu ding kanmah i san a si tu kha. Kanmah i san a cem ihsin kanmi in midang kanmah hnak i kan fale pawl kan run zirh bet pei i kan um nawn lo hnuah annih in Pathian thu an run dinpi bet ding. Paul a um nawn lo, Timote, nangmah i san si, ka um nawn lo ding, nangmah i san so kho maw? Ṭuanvo pekmi kan si, curuangah Pathian thu lawng sim ding kan si, tinak si. Netabik kan vun zoh pei. Cang 7nak ah, cang 7 in cang 8nak ah, do awknak ṭha cu ka do zo, ka hna cu ka ṭheh zo i zumnak cu ka kilhim zo. Atu thokin dingfelnak lallukhum cu ka hrangah ret a si zo. Cucu Bawipa thuṭhentu dingfel cun cuih ni ah i pe ding. Ka hnen lawngah si loin a langnak hngaktu pawl hmuahhmuah hnen khalah a pe ding. Ziang ruangah maw Baibal lawng kan simnak ding san? Tiamkammi laksawng kan co leh ding ruangah, tiamkammi laksawng kan co leh ding ruangah, kan ṭuanman pawl Pathian in in pek leh ding ruangah hin Baibal lawng kan dinpi ding. Pathian thu lawng na buaipi ruangah uar na hlawh lo tla si men thei, na lar lo tla si men thei, a ziang poinak um. Khakha cu minung i pekmi laksawng si si. Kannih kan hngahmi cu Pathian i laksawng si si. Nikhat ni ah Pathian in in tiamkammi laksawng kan hmu leh ding. Ziangvek maw? Hinah in simmi cu dingfelnak lallukhu in ti. Pathian in mithianghlim famkim tiah in ti ding, vanah in sunloih leh lai ding. Culo a cipciar in Roma kan zir le nan hmu leh ding i Pathian in laksawng phunphun in pek tummi pawl tla um. A khaikhawm zong in Paul a run ngan menmen. Cule thusimtu pawl lawng hman si lo, Jesuh Khrih ratsal ding a hngaktu, a sim duhsan cu zumtu hmuahhmuah tinak maw? A ratsal ding a hngaktu ti kha zumtu hmuahhmuah, Bawipa a ratsal ding i hruai leh ding ti a hngaktu hmuahhmuah hnenah Pathian in a sunloih hngai ding, laksawng a pe leh ding. Pathian in nikhat ni ah laksawng in pe leh ding. Curuangah kannih cu a thu ṭanpitu ding kan si. Thuṭhennak timi hi i saya pakhat in a run sim cu ziangah si pei Pathian in zumtu kan thi ve tein Pathian in thu in ṭhen in vancung ramah laksawng in pek cih lo si pei. Ziangah so kan zate thiang lawr hngah kherkher, kan zate kan ton khawm awk ṭheh hnuah leilung tlun i kum 7 harsatnak um sungah vancung ramah ziangah so voikhat hmunkhat te laksawng in pek tum si pei ti kha a run sim fiang i Baibal ah a cekci um cun a um lo nain thil cang thei tak Baibal parah ṭhum aw in Baibal tleunak hnuai a run relmi si ka lungkim zetmi um. Minung hin influence timi kan nei, hluanmu hmuh timi kan nei. Saya pakhat in thu a simnak ruangah mi pakhat a piangthar. Khai mi pakhat a piangthar mi i thusimnak ruah midang a piangthar, khai simmi pa ruah midang piangthar, khati midang an piangthar vingvo. Ziangah so minung tampi an pianthar ti le a hmaisa bik pa i simmi ruangah a si cu. Curuangah hi pa i hnaṭuan kha cem hrih lo. Amah cu a thi zo nain, vanram ah a kai zo nain, amai a ṭuannak ruang i a rah suahmi kha a cem hrih lo. Pathian in kha pawl hmuahhmuah kha laksawng pek ṭheh ding a hngah ruangah hin leilung tlun kan zaten kan suahsan ṭheh hnu lawngah hin, Pathian thu na run sim tami, veikhat te na run sim tami khan maw, hi vek rori in rah suah mak tak kum cu zat lai daih ko, a rung um so kho. Curuangah na laksawng hi maksak tuk aw tiin Pathian in kan hnaṭuan ruang i a rah suah, kan thih hnu tiang i a rung rah suah peh vingvo mi pawl ta in pek tum ruangah a ti. Cucu Bible cekci, Bible ah hin a cekci vun khih ding um lo nain thil cang thei le thil awm ang tuk a si lawmmam. Kan ṭuanmi hmuahhmuah man Pathian in in pe leh ding. Curuangah kannih cu Bible par i ṭhum awtu kan si, Bible buaipitu kan si. Paul in Timote hnenah ka run khaikhawm thlang ding. Paul in Timote hnenah, Timote, kei ka um nawn lo ding. Curuangah nang ka keneh run thluntu ding a si. Pulpit par na rung din tikah, Pathian thu na run sim tikah, rong na run bawl tikah lo cah ta ka duhmi te cu Bible lawng kamsuak thu lawng na run phuang ding maw? Ziangahtile thlarau nunnak pe theitu um sun cu Bible lawng so kho a si. Thawkkhummi Pathian ṭongkam cu Bible lawng so kho a si. Tlamtling zet i zumtu pawl Pathian duhdan vek i nung thei ko in zirh theitu cu Bible lawng so kho a si. Thuṭhennak in tonter leh dingtu khal i Bible so kho a si. Cu ṭheh le thutak bansan tlan ta a rung thleng nih kannih cu Pathian thu humhimtu so kho kan si. Cu lawng hman si lo, kei ka um nawn lo ding i tu hi nangmah i caan, nangmah i tikcu caan a thleng ve thlang so kho. Cu ṭheh le hngilh hlah, Pathian in na ṭuanmi hmuahhmuah laksawng lo pe ṭheh ve leh ding. Curuangah Bible hi run buaipi aw maw in ti. Curuangah tuizan i thazaang kan pek awk thei um sun cu Paul in Timote hnen i a cah tami kha kanmah i hrang khal a si thotho. Kannih hi Bible buaipitu ding kan si. Bible par ah ṭhum aw ding kan si. Bible lawng aupitu ding kan si. Bible sungin a um a si ahcun kan phuang ding. A caan caan ah Bible in na ngai thu a telh phah a si le a telh zat kan phuang ding. Sipuai thu telh phah a si le a telh zat kan phuang ding. Bible a ummi mi kha kannih cun kan phuang ringring ding. Bible par ah kan ṭhum aw ding. Tu kan zir dingmi Roma tla hi i Bible thotho a si. A ol zawngin Bible a thawk i cem tiang vun zir kha caan kan neih lo ding ruangah, khami sungin a thupi kha thu hlawmhlawm i nan theihthiamnak dingah kha lakkhawm i zirh menmi nan si. A tawi zong Bible kan zir lo tinak si loin a sah tuk ruangah khan ṭum khat i zir ṭheh theih si loin ṭum khat i kan zir ṭheh thei ding zawngin mal deuh in in tuahsak menmi kha rak si. Sunglawi tuk Bible kan buaipi pei ti kha tikcu caan pek man buaipi tlak si lo maw, ṭap phah khal i zir tlak, man lo khal i zir tlak, a ti thei nawn lo um khal i pehsal tlak, buaipi tlak, thihpi tlak an ti ṭheumi kha hi Pathian thu Bible hi si ti kha thazaang ka lo pek theimi sisehla nan ti ṭha tuk lawmmam, nan ra tel kha ti lo lungawipi phah thawn, ka tikcu ka run khar duh, ka lungawi, nan zaten Pathian thluasuah lo pe hram seh. Amen, amen. Lungawi um tuk aw. Cucu, tuizan ah thlacamnak tikcu kan nei, Pathian thu kan zir tlang ngah i khavek kha si ding. Kan course a feh dan ding kha maw? Kan zir cur co ding i kan lung a awi vunvo ding i kan thlarau nun tla a ṭhang ding i cah duh ka deihmi cu thungaithlak na suah zatin na hlawk ding. Degree 30 hrawngin thungaithlak na suah le 30 na hlawk ding. Degree 70 hrawng na zuam le 70 na hlawk ding. Na zuam hnai lo le na hlawk lo ding. Curuangah thungaithlak in na buaipi si ahcun himi hin na nun, na khuaruahnak, na hmailam, na thuanthu ziangmawzat hi a lo ser ding. Cule Pathian duh zawngah pung a lo tuin ding. Timi te kha amah ka lo khan em em, ziangahtile Pathian thu cu a nung thil ti theinak a khat, kap hnih hriamnam hnakin a hriam sawn i ruh le thlik, nunnak thlarau, thinlung khuaruahnak a zaten a fan ṭheh, a kai ṭheh thei ti si. Kan sinak hmuahhmuah pongsan in tun theitu hi Pathian thu a si ruangah cumi sungah kan lilut ding. A ter i ter, a tep i tep, a bih i bih, a ti men si loin kan lilut ding i Pathian thu sungah lungawinak taktak hawl tlang khawm a si ti kha sisehla, kan rel zo bangin contact person a rang thei bikin kan run lo kuat ding i, cumi ah khan notebook kha siseh, Cun thil cah ṭul tete um a si le khatin siama nu te khan in hoha ding i thil ṭul tete cabu zuar ding, cabu lak duh, Sia Sui Tlan cabu tampi a ngan i cumi pawl tla lihla sin duh, kan duh a si le khang pawl tla kha lei theih a si. Khang pawl kha contact person hnen ihsin kan lo kuat sawng ding ti vek tete kha maw ti ding tete kan tlawng sung i tuah ding kha cu a tam lo. Kha kha cu monitor in khan ah note kha dap pung in maw iang maw ti nan lo kuat ṭheu ding i cumi lo ah cabu lei nan duhmi, cun mission ṭuan nan duhmi, mission kan ti tikah a hlu thlak nan duhmi, thlaknak ding ṭhiṭha le nan thei lo, kawhhran ngai ah pek le nan rem ti lo ti vek um thei, kha vek pawl kha cu khawmnak thawn maw, khami pawl thawn siama nu te khan hoha ding. I ni thum zan kha khawm kan nei ṭheu. I LBSC tlawng ta khawmnak a si, chapel a si. Every Wednesday evening nazi 7 le khuai ah khan kan nei ding i remcaan tuk lo lawmam lo kha cu nan khawm pei khan ah sharing tete an lo pe ding, video tawi tete tuah an lo fial ding. Acting song cu kan fial aw lo, acting song cu kan uar tuk lo. Sharing tete, nun i ummi tete kha an lo fial ding, kha vek tete kha an lo thiah tikah leader pawl thu ṭha te nan rak ngai pei maw? Zawn lungtakin um phot awla sual a si lo phot cun e law ti phot mai aw, na ṭhangso ding ti te kha netabik ah kan caan hman dan ding vivo te kha ron rel ta ka duh. Siama Esther in netnak thla in camsak pei. Cutin tuizan i kan tlawng onnak program cu kan cawl ding i cumi ṭheh ah question answer time. Sia kum 18 na kim zo maw ti vek maw? Ziang maw, ziang maw thusuh duh nan neih le khang pawl hmuahhmuah kha thusuhnak caan tlawng thu thawi pehpar aw in keimah ka ti lo aw kha maw, sia cawtu ka ti nau kha khami kha thusuh duh maw ziang maw nan neih le cuvek pawl caan kha kan hmang leh ding. Zalen takin, nel takin kan caan kan hmang tlang leh ding. Siama Esther thlacam dingin kan sawm ta pei. Thlacamnak ka run nei ta hrih pei. Bawipa na hnen i kan lo hlan rero vekin a takin ti hlawhtlingtu hi nangmah thotho na si i, Logos Online Bible zirnak khal a thar i thok sal thei ding i na zaangfahnak hleice in hmuhter lawng si loin tuizan ah tlawng onnak program khal a thok in a lai cem ne tiang lam in hruai ruangah na hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa tuizan i kan theihmi vek le kan nun i a thupi bik i kan buaipi dingmi um sun cu na thu le thuthang ṭha lawng, hi na thuthang ṭha lawng a si vekin kan zate nunnak ah kan nun, kan caan, kan khuaruahnak hmuahhmuah hi, kan caan hmuahhmuah hi nangmah thawi pawlkomnak le na thuzirnak i a hman peh vivotu kan sinak dingah Thlarau Thianghlim nangin lam in hruai venak dingah le cutin rahsuah ṭha tak kan bulpak nun ah siseh, innsang ah siseh, kan umnak hmun cio ah hi thu ruang i rahsuah ṭha khal in hmuhter bet ding na kut ah kan lo hlan a si. Tuizan lam in hruai vekin tui thla sarih sung khal nangmah kut cak thotho in hruai bet ding na kut ah lo hlan in lungawi thusim phah in Jesuh Khrih hmin thla kan cam ka Pa Pathian. Amen. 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 Lungawi sia tawtu, thazang kan ngah seh. Recording stopped. Ka lungawi. Lungawi kei ta.